Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Awo nu ee, awo nu ee, Yesu, Yesu, yɛna, yɛna, manyo, manyo. Agoo! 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 Okwɛ nɔ ko mikwɛ. Yee! Yee! Mɛni kɛ bo ɛ? Olukpɛ fɛɛ. Yoomo lɛ yakwɛ mli. Wɔnu wulɔmɔ council, mɔ fɛɛ le akɛ nyɛshɛ akɛ wɔfata nɛkɛ council nɛɛ. Wɔkwɛ nyɛnaji faa, mɛni ji nyɛgbɛjianɔtoo loo nɔ ni nyɛaafee ni baaha ni Ga anyɛ ama shi yɛ bɔ ni wɔyɔɔ akɛ Ga ekpa afa kɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Yoo, yɛ jɛmɛ jɛ Africa tsɛmɛi, ni ji maŋtsɛmɛi, ni papa ni ji maŋtsɛ, Asuma. Ni kɛkɛ ni baama shi ni Ga. Ga hela wɔfɛɛ wɔtaoɔ. Kɛ ehia wɔ pɛ, ehia mɔ fɛɛ. Wɔkwɛ mɛi ni nyaŋeɔ Gamɛi akusum kɛba nɛkɛ beiaŋ mli. Especially sɔlemɔbii ni amɛyɔɔ akɛ wɔkusum lɛ ejako, wɔkusum lɛ jeee nii kpakpa ni fetish. Mɛni oyɔɔ kɛtsɔɔ nɛkɛ yoomo nɛɛ? Yoo, jɛmɛ jɛ, mɔ ni ele kusum lɛ, mɔ ni ele kusum lɛ. Akɛ shi afee shi, mɔ ko yɛ jɛmɛ. Ni maŋ nɔ ni amɛjɛ, amɛjɛ maŋ nɔ. Kusum ko yɛ, atsu, ni bashɛ wɔ. Akɛ mɔ ko tsu ŋkɔ yɛ, bashɛ wɔ. Awo naagbee wiemɔ ŋaawoo kɛha Ga-Dangme fɛɛ. Ga-Dangme fɛɛ, ni maŋ fɛɛ ni, ni bi sɔlemɔ kɛ faikpamɔ. Ejaakɛ shi akɛ ekomefeemɔ. Onine ayi wɔ fɛɛ wɔkɔkɔ, wɔgbɛ afee ekome. Kɛ abe ni kɛ wɔfee loko ɛ, ewɔ shi jogbaŋŋ. Kɛ afee kusum ko mɔ ko akaya sɛɛ, mɔ ko akaje. Mɔ fɛɛ mɔ amɔ mɔ nyɛmi mli. Mɔ ko mɔ fɛɛ nɛkɛ kusum lɛ. Ejaakɛ shi, wɔkɛ wɔ ekomefeemɔ, Ga-Dangme. Ni wɔkɛ wɔ ekomefeemɔ. Wɔbaakpa wɔhe fai. Wɔtsi wɔgbɛjianɔ. Nibii ni kɛ tɔtɔ kɛ titɔ fɛɛ, akwɛ ni asa. Koni Ga ama shi jogbaŋŋ. Mɔ ba ya, wɔyafee ekome. Koni wɔshɛ afi ko aba gwa, ole ni, aloo ŋmaa nɛɛ ni. Wɔyafee nɛkɛ. Wɔbi wala. Wɔshi lɛ mɔ. Wɔyafee ko jogbaŋŋ. Omanye abla o. Yoo, bɛ klɛŋklɛŋ, matsɔ nyɛ kpaa nɛɛ nɔ kɛha maŋbii fɛɛ afi oo afi. Tamɔ bɔ ni oyɔɔ lɛɛlɛŋ, kɛ bo diɛŋtsɛ okwɛ, kɛjɛ wɔshia faa mli kɛba, eji nɔ ko ni ji omanye nii. Afee ni akɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, ona wɔ akɛ bo diɛŋtsɛ obi nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Ejaakɛ mikaiɔ jogbaŋŋ akɛ ni obaadu ŋmaa, obi sane ko, ni obi mɛi ni eba nɛɛ ni kɛɛ oo, mɛi ni onaa nɛɛ lɛ pɛ, nɔ ko bi bo kɛ eba faa, bo diɛŋtsɛ obaana akɛ aba lɛ jogbaŋŋ. Wɔ mɛi ni ba ni abawa wɔ, ni wɔna mɛi kulɛ nɛɛ, wɔkɛɛ amɛ akɛ, aloo wɔha amɛ ayekoo akɛ ni esɛɛ gwa nɔ, amɛbɔ mɔdɛŋ, amɛkɛ amɛhewalɛ kɛ amɛsuɔmɔ ebatsi gwa yi sɛɛ. Wɔna fɛɛ sɛɛ kulɛ, wɔna yoomo ko ni etsi ta, fire service, or whatever, yes. Wɔbi akɛ, yɛ be fã nɛɛ mli, wɔna, Yoo, yɛ miwiemɔ naa, bɛ wɔnyɛ kwɛ fire service nɛɛ, lɛ ji, wɔba shia, lɛ ji wɔyɛ onukpa. Ni wɔyɛ nɔ naa nɛɛ fɛɛ, amɛyɛ eshishi. Lɛ ji wɔnyɛ ni wɔdamɔ shia, ni wɔdamɔ ŋmaa, enɛ ji oblafia. Ebi ni ekpeleke. Lɛ ji kɛ akɛɛ afee kpakpa tsɛ we nɔ ko jogbaŋŋ, bɛ lɛ ji onukpa kɛha wɔyɛ nibii ni yɔɔ shia. Shi gbɔmɔtso mli hewalɛ wɔ, wɔfoɔ lɛ naa. Shi ŋmɛnɛ wɔna lɛ. Ni misɔlemɔ, kɛ misusumɔ, kɛ mijwɛŋmɔ pɛ ji, tamɔ bɔ ni miwie, tsɔ yɛ ni miwie akɛ Gua fɛɛ ekome ni. Gua ko, bɛ eko, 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 apart from kpakpa tsɛ we. Ni wɔtsɔ yɛ Buko we. Be ni wɔna ekpaa nɔ, aloo wɔnu ekpaa nɔ, ni miwiemɔ mli lɛ, mikwɛ, mitsɔ amɛ nifitelɔi. Wɔnyɛmimɛi ni, wɔkpoo amɛ. Kpakpa Kwatɛ, Kwatɛmɛi, nakai pɛpɛɛpɛ gbɛ wɔyɛ. Shi shia ni yɔɔ jɛmɛ, akɛ nibii ebakɔ nii yɛ jɛmɛ. Kɛji okɛ nibii ebakɔ nii, bɛ bo diɛŋtsɛ osɔɔ, aloo owo egbɛ. Jɛmɛ ni wɔyɔɔ, wɔkɛɛ, all quarters over the world lɛ, jeee wɔyitso ka, mɔ fɛɛ mɔ ni baaba, wɔyɛ lɛ, awa, awa tu. Wɔnyɛmi nuu, ni onu amɛgbɛi yɛ kpaa nɛɛ nɔ. Jaase nɛɛ taflatsɛ, kɛ wɔfo wɔsɛɛ, amɛshia nɛɛ, biɛ hiɛ amli ni, ni amɛjɛ hiɛ amli ni. Taflatsɛ, kɛji suɔmɔ bɛ, koni eje gbɛ fɛɛ ba, wɔnyɛ wɔwo lɛ akɛ jaase. Shi ebɔ majianɔ toi, ni ekɛ majianɔ bii tsu nii. No hewɔ ni mɛi ni wɔna ekpaa nɔ, wɔna. Kɛji amɛŋma amɛtsu shi, ni amɛŋma nɔ fɛɛ ni amɛba, akɛ Gua obii lɛ, wɔbaaye amɛ, wɔtsa kpaa, wɔtsu wɔnii wɔya wɔhiɛ. Yoo, bɛ wɔŋmaa faa nɛɛ, ŋmɛnɛ lɛɛlɛŋ Gua kpakpa tsɛ we, ebote ŋmaa ŋmɔ mli fɛɛ ŋmaa. Nɔ ni wɔbaabi kɛjɛ ŋmaa ŋmɔ mli pɛ ji, shade kpakpa ana mɔ fɛɛ mɔ. Hela fɛɛ hela ni yɔɔ adesa ko, naa, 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 efaa nɛɛ mli, ewo lɛ kɛ, lɛ kɛ yasɛɛ. Mɛi ni enaa naa, eha ni amɛna naa. Ni amɛna akɛ lɛɛlɛŋ, ni atsu kusum, jeee Gua pɛ, kɛjɛ Ju lɛ, wɔfɛɛ wɔna Dantu, Sakumɔ, Nyɛ, Kɔɔle Afie kɛ Gbese. Ŋmɛnɛ eshɛ Gua bianɛ, wɔbafa. Fɛɛ ji shade kpakpa, wɔbi mɔ fɛɛ mɔ. Amɛbɔi hewɔ kɛ bo nɔ ole nɔ ko mɔ ko yɛ mli lɛ. Agoo! Agoo! Asapa security. Dabi. Madam, madam. Nyɛmɛi ayiwala, wekumɛi ayiwala, mediafoi ayiwala, Nii Akwashɔŋ kɛ ewɔtsɛ, lɛɛlɛŋ, alɛ kpaa mi hewalɛ, weku onukpa yɛ mli. Weku fɛɛ ni yɔɔ Kpɔkpɔtsɛ We lɛ, naa amɛkpaa mi hewalɛ. Imagine fɛɛ naa, wɔsɛɛ afi be nɛɛ, wɔye afa fe nɛkɛ, kɛ wɔmiiba ŋwɛi, wɔba lɛ shweshweeshwe, wɔya lɛ shweshweeshwe. Wɔkɛ wɔhiɛ wɔya, wɔkwɛ wɔsɛɛ. Ni wɔya wɔhiɛ lɛ, wɔbaaya daa nɛɛ, ni wɔkwɛ wɔsɛɛ. Tso ko etswako wɔ, tɛ ko etswako wɔ. Shi ofɔ too ŋwɛi too ŋwɛi. Be ni wɔbaakɛ wɔbaagbe naa ŋwɛi. Nuumo Klebe Kuku nɛɛ mɔ ale, ebaafɔ tɛ eshwie nɔ. Ni tsɛmɛi, amɛfɛɛ amɛnɛ ee, wɔmiikpa fai, wɔmiibi wɔ awala, miibi awala ee. Tso ko akatswa wɔ, tɛ ko akatswa wɔ. Tswa ni wɔnyɛ aba. Agago ni mɛi kɛ naa mɛi, wɔsɛɛ ati, wɔbɔle ati, wɔbɔle kutu wɔkpe. Kɛ wɔje gbo nu ajɛ mli kɛba ee. Nyɛmɛi ayiwala, wekumɛi abii ayiwala, gbekɛbii ayiwala, mɔ fɛɛ mɔ ni tee eko, wɔ wɔyei fɛɛ amɛyiwala ee. Atswa akpe wɔ nɔ akahi mli ee. Kɛ wɔje gbo nu aba mli ee. Kɛ wɔyɛ ko wɔnu ni wɔjɔɔ ko ajɔ. Tswa ni wɔnyɛ aba. Fɛɛ mɔ nu ee wɔsi. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ kwraa lɛ maji atsɛmɛi Rome. Wɔkɛ ni amɛfi wɔsɛɛ, ni amɛdamɔ shi jogbaŋŋ. Nii Ga ee, Nii Ga ee, wɔmiikpa fai. Baadamɔ wɔsɛɛ daa afi lɛ, nɔ ni eshɛ wɔtsɛ Mahama dɛŋ. Akɛ lɛ ji Ga, ebadamɔ mli, ni ebo kwraa lɛ, koni ekwɛ ashɛ wɔyei fɛɛ dɛŋ. Koni kusum fɛɛ kusum ni atsuɔ, wɔyei abu kwraa lɛ, ekɛnyiɛ wɔsɛɛ. Afi nɛɛ, wɔnɔ fɛɛ nɔ efee omanye. Ehewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni ewie, anɔkwale ni, klɛŋklɛŋ ko lɛ, tutu lɛ kɛ wɔmɔ, nɔ ko miifee mɔ ko. Kɛ abatsɛ susuma, kɛji ana akɛ gbesi lɛ, awoɔ gbesi baa. Ni nɔ fɛɛ nɔ yeɔ mli. Kɛ nɔ ko kroko gbɛ naa, atsuɔ nakai kusum aha lɛ. Bianɛ, gbɔmɛi fɔji diɛŋtsɛ tsuɔ mɔ wɔ. Mɛni kɛ mafee nɛkɛ, mɛni kɛ mafee nɛkɛ. Eshɛ wɔyei ahiɛ ashi. Ejaakɛ jeee nakai. Etɔ wɔyei pii yɛ wɔmli. Ŋmɛnɛ, kɛ ote shi wɔnɔ, otuɔ mɔ wɔ, akɛ wɔmɔ bo, afee nɛkɛ, afee nɛkɛ, afee nɛkɛ. Oo, nɔ ni ewie ŋkɛɛ lɛ kpaa gbɛ. Shi moŋ kɛ ewie ni atsu ya wɔ. Ejaakɛ wiemɔ jeee fɛɛ wɔwie agbo naa. Wɔmiikpa lɛ fai. Ofainɛ, wɔna akɛ afi nɛɛ kusum lɛ, la yɛ mli diɛŋtsɛ, kusum lɛ kɛ bɛ, ni wɔkɛ Nɔ ni hewɔ ni mishwie asafobii, asafobii lɛ jeee wɔ kɛ amɛ mɔɔ wɔ. Kɛ asafoiatsɛmɛi, amɛyɛ gbɛ ni amɛdamɔ sɛɛ fɛlɛ, ni wɔyɛ aduɔ ŋmaa ni amɛba. Shi amɛfutu, amɛfutu gbɛjianɔtsɛmɛi ateŋ. Kɛ nyɛmiibua, nyɛmiisaa la yɛ kɛ nibii lɛ, nyɛgba naa ni. Shi amɛbadamɔ gbɛjianɔtsɛmɛi ateŋ yɛ ŋmaa ŋmɔ, gbɛ bɛ nakai. Amɛnyɛɛɛ ni amɛkpɛtɛ wɔŋtsɛmɛi. Bianɛ, nɔ ni mli ni wɔhiɛ, mɛi ni tsɛ amɛgbɛi, Otsiefo Anaa, Ebi Aisa, Ataawa Asafua, Naa Pɔmpɔŋ, ni ji Sempe Manyɛ, Yoomo Afiɔkɔ, Awo Madina Botwe, Awo Aisa, wɔkɛ wɔnane ema shi. Adade Osu, wɔkɛ wɔnane ema shi, nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ wɔbaatsu. Kɛshi wɔsɛɛ afi lɛ, nɔ fɛɛ nɔ baajaje. Nɔ ni pɛ mikɛɔ nyɛmimɛi wɔyei ji miida amɛ shi. Miida amɛ shi akɛ amɛbo wɔwiemɔ toi. Mɛi ni atsake amɛ ni amɛtsake. Naa Nyɔŋmɔ kɛ amɛ enine afɔ amɛtsui nɔ, wɔsɛɛ afi lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni akɛaafee lɛ, amɛfee lɛ pɛpɛɛpɛ. Omanye abla. Yoo. Maŋdumɔ nɛɛ mli lɛ, nibii pii ete shi. Ni ehi hu. Wɔŋmaa eba fine. Eji shade kpakpa kɛha Ga fɛɛ. Afi lɛ ebanina mɔ fɛɛ mɔ. Bo kɛ ebanina bo lɛ, esa ni obɔ mɔdɛŋ ni bo okɛ ohewalɛ awo. Ni wɔ bɔ ni ababu, ni wɔtee ni wɔba nɛɛ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ Kpakpatsɛ We lɛ, wɔyɛ bɔ ni wɔfeɔ lɛ wɔhaa. Wɔhemɔkɛyeli ji Ga baajɔ, ni Ga akɔ emama kpakpa ebu. Kɛ Ga kɔ emama kpakpa ebu pɛ, Ghana ŋmɔtso fɛɛ toiŋjɔlɛ baaba. Wɔmiibi shade kpakpa wɔha Gamɛi kɛ Gamɛi fɛɛ. Shi ona akɛ shade kpakpa nɛɛ kɛ ebaaba hu, ejɛɔ wɔ hu wɔnifeemɔ nii. Kɛ wɔkɛɛ wɔmiitao toiŋjɔlɛ, belɛ esa ni wɔkɛ anɔkwale kɛ suɔmɔ afee wɔdɛŋ hiɛmɔtso. Shi mɛni wɔna? Dantɔ nɛɛ Ga ni ka shi lɛ, mɛi bɔ mɔdɛŋ ni Ga kɛ Ga-Dangme fɛɛ akɔ amɛmama kpakpa ni amɛbu. Ni mɛi komɛi hu yɛ mli ni amɛfee amɛmaŋ akɛ nii amɛbaafite. Lumɔyeli fɛɛ nitsumɔ ni. Ni kulɛ kɛ lumɔ wie lɛ, ewiemɔ mla ni. Shi bianɛ tɔɔ nɛɛ mɛni wɔna? Nɔ ni mɔ nine shɛɛɛ fɛɛ ekɔ. Wɔ fɛɛ ni wɔtara shi nɛɛ, wɔle akɛ mɛi ni haa Ga ajɔ, amɛyi shɛɛɛ 10. Wɔle, wɔnyɛmimɛi ni, ni wɔnaanyɛmɛi hu ni. Shi wɔ maŋtsɛmɛi, wɔteŋ namɛi nyɛɔ kɛɔ wɔnyɛmimɛi kɛ wɔnaanyɛmɛi akɛ nɔ ni ofeɔ ehiii kpa? Wɔwie, ni blɔfo kɛɛ wɔ suffer in silence. Ni kɛ etsɔ esɛɛ, no obaakɛɛ akɛ, shi nɔ ni efeɔ ehiii, mɛni nɔ ni okɛɛ lɛ? Shi bei pii lɛ, wɔmiishe gbeyei akɛ kɛ okɛɛ lɛ, emli baafu. Anɔkwale, onukpa kɛɛ anɔkwale lɛ, esheee gbeyei. Ekome pɛ. Kɛ wɔbaanyɛ ni wɔkɛ tuisalɛ baanyɛ akɛɛ wɔnyɛmimɛi kɛ wɔnaanyɛmɛi akɛ nɔ ni efeɔ, maŋ jwaa ni afeɔ, ni wɔnyɛ kpaa. Kulɛ Ga baaya ehiɛ. Wɔtoiŋjɔlɛ ni wɔkɛɛ wɔtaoɔ, he ni ebaajɛ nɛ. Toiŋjɔlɛ, he ni ebaajɛ nɛ. Shi wɔteŋ mɛi komɛi tsɔɔ amɛhe chieftaincy contractors. Kɛ miito, miikpa. Kɛ ena mɛnɛ nɔŋŋ, kɛkɛ e-driver po diɛŋtsɛ, ekɛɛ ewo lɛ nɔ ko. Mɔ ni etsuɔ ni eyaheɔ nii ehaa lɛ, ekɛɛ ewo lɛ nɔ ko. Ni weku woɔ, ni wɔkɛji mɔ kome baanyɛ akɛɛ akɛ ewo lɛ, Amɛnɛ mɛni weku lɛ feɔ? No hewɔ kɛ ofee nɔ ko, aloo awie anɔkwale akɛ, kɛ ofee, makpa bo. Kɛ lumɔ ji bo, ni awo bo, ni awo bo jogbaŋŋ. Jeee mɔ kome toɔ, ni jeee mɔ kome kpaa, no mɔ ko bɛ hegbɛ ni ebaakɛɛ akɛ, lɛ ekome too lɛ, ebaakpa bo. Shi nakai eba lɛ, mɔ ni yeee lumɔ, awo lɛ lumɔ. Sɛi diɛŋtsɛ ni hewɔ ni awoɔ lɛ, mɔ diɛŋtsɛ sɛi etee eko nɔ. No hewɔ kɛ wɔmiitao ni Ga ajɔ, wɔkɛ wɔnyɛmimɛi kɛ wɔnanemɛi ni amɛtsɔmɔ amɛ contractors lɛ, ni miitao miikpa, wɔkɛ amɛ awie. Jeee wɔyi nɔ akɛ maŋtsɛyeli ba, aye momo dani wɔba. Wɔmiitsa nɔ. No hewɔ nyɛhaa kɛ wɔkɛ wɔnaabu kɛkɛ akawie akɛ oo, ni Ga kɛkɛ, Ga akɔ emama kpakpa ebu. Shi kɛ osɔle po, osɔle ogbe naa. Okɛ nitsumɔ tsaa he ni eyeɔ emuu. Etamɔ nɔ ni akɛɛ bo akɛ bo obaana shika. Oo, bo obaana shika. No hewɔ ta shi yɛ tsu mli. Akɛɛ mana shika. Akɛɛ mana shika. Be ni ohaile shi lɛ, oyiteŋ fɛɛ yɛ, obɛ trɔ. Shi kɛji akɛɛ obaana shika, ni okɛ nitsumɔ tsa he lɛ, ni ajɔɔ bo. No hewɔ kɛ wɔmiitao ni Ga akɔ emama kpakpa ebu lɛ, belɛ nyɛhaa wɔwie anɔkwale. Nyɛhaa ni wɔfã wɔnane. Ni wɔkɛ suɔmɔ kɛ anɔkwale atswa maŋ ama shi. Yɛ ntɔ nɛɛ, wɔmiidu nibii komɛi. Eko ji, akɛɛ Gua We. Kpakpatsɛ We ji Gua We. Ni Gua We lɛ ji Kpakpatsɛ We. Miitao ni mɔ fɛɛ mɔ ana. Kpakpatsɛ We ji Gua. Ni Gua ji Kpakpatsɛ We. No hewɔ kɛ atsɛɛɛ bo Kwatei, atsɛɛɛ bo Kwatei Lai, ni bo hu oye nii fioo yɛ he lɛ, kaashi otsitsi akɛ onɔ ni. Nɔ, eyɛ nɔtsɛ. Wɔyɛ Sakumɔ fioo yɛ Bortianor. Wɔyɛ Sakumɔ kpakpa yɛ Ga, yɛ Tema. Be tsɔɔ mi akɛ kɛ Nyɔŋmɔ nɛ, ni Sakumɔ fioo yi lɛ, kɛkɛ bɛ ni eyi fe Sakumɔ kpakpa hewɔ bɛ lɛ ehe onukpa. Ebɛ mli nakai. Gua We ekome. Gua We ekome ni eyitso lɛ ji biɛ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni miitsɛ ehe nɔ ko, abi lɛ akɛ atsɛɔ lɛ Kwatei lo, aloo atsɛɔ lɛ Kwatei Lai. Gua Kpakpatsɛ We nɔ ni. No hewɔ kɛ wɔmiitsa mlu ni wɔ fɛɛ wɔya, mɔ ko akakɛɛ akɛ ehe mɔ ko nɔ ko yɛ edɛŋ. Eba mli. Bianɛ tɔɔ nɛɛ, miinu nibii komɛi yɛ press. Ni mɛi komɛi ete shi ni amɛwie nɔ ko. Nyɛkwɛa onukpai ni tara shi fɛɛ. Mɛi ni eye 87, eye 87. Mɛi ni eye 85, eye 85. Mɛi ni eye 96, eye 96. Amɛji wɔtsɛmɛi. Ni Kpakpatsɛ We, wɔfeee nɔ ko ni wɔte shi kɛkɛ ni wɔmiifee. Wɔtoɔ ajina, wɔbiɔ ŋaawoo dani wɔfeɔ. Ejaakɛ wɔsumɔɔ ni kɛ wɔfee nɔ ko kɛ abi wɔhe nii lɛ, ni wɔnyɛ wɔtsɔɔ shishi akɛ enɛ hewɔ. Mɛi komɛi kɛɛ wɔteŋ mɛi komɛi emɔ shia. Wɔle bɔ ni foi ni shia nɛɛ badamɔ shi. Ni for about 16 years nɛɛ, bɔ ni feɔ ni shia yaa nɔ, wɔnɔ wɔtara shi, wɔle. Ni wɔ, biɛ nɛɛ, jeee mɔ ko tsɛmɛi awe nɛ. Biɛ nɛɛ, niimɛi awe. No kɛ bo oblanuu loo mɔ ko ni oba shia ni obanina wɔ yɛ shia, hiimeji ato bo. Kɛ ole akɛ oyɛ nɔ ko kpakpa ni owieɔ, kɛ hiimeji lɛ kɛto ajina ni amɛsumɔɔ, ni amɛbaamɔ mli. Ebɛ nɔ akɛ shi amɛkɔ bo nɔ ni bo owieɔ, ejaakɛ obɛ jwɛŋmɔ fe amɛ. Nɔ ni kɛ amɛta shi ni amɛna bo kɛ odamɔ shi, onaa. No hewɔ kɛji oyɛ, ni ole akɛ otaoɔ otsake nɔ ko lɛ, tsakemɔ lɛ yɛ otsɛ shia. Biɛ niimɛi awe ni. Wɔ niimɛi ji mɛi ni wieɔ yɛ biɛ ni eyɛ emuu. Miitao ni Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ ale. Mɔ ko, amɛteŋ mɔ kome kɛɛ afo akpalɛ. He ni ajɛ ni akɔ tso lɛ, jɛmɛ ajɛ ni akpeleke shi. Wɔwo asafoianyɛ kɛ manyɛmɛi, sɛi nyɛmɛi, about 12 years ago. 12 years. Abi nakai mɔ ni kɛɛ atse efili lɛ, akɛ sɛi diɛŋtsɛ ekɔ ta ko ekɛtsumɔ sɛi lɛ pɛŋ lo in all this. Eya ŋmaa fili, mɛɛ sɛi nyɔ yɔɔ Ga nɛɛ, ni eŋmaa fili. Koni kɛ abi mi lɛ, mɛni kɛ, wɔkɛ ewie aahu, enɛ hewɔ eba shia. Ni eyɔɔ akɛ shi afili lɛ, kɛ atse lɛ ebaago. Minako enɛ ko pɛŋ. No Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ abi akɛ, ani sɛi nyɛ eŋmaa fili lo? No enɛ miikɛɛ asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi. Jeee nɔ ko ni. Kɛ mɔ ni ena lɛ ni eku afi lɛ, afo yɛ nine. Jeee Kpokpaatsɛ We sɛɛ nyɛmi. Nɔ ni mawie nɛ. Afi nɛɛ, esumɔɔɔ wɔya nibii komɛi amli. Wɔkɛ toiŋjɔlɛ, bɔ ni nibii eba, nyɛna akɛ Nyɔŋmɔ eshwie shi, ɛhɛɛ, gua nɛ. Nɔ ni wɔtaoɔ kɛkɛ ji, Gamɛi ahɛle shi, akɛ wɔkɛɛ, wɔmiiya wɔhiɛ, wɔmiiya wɔhiɛ, no nakutso kɛ nakutso akpe, ni mɛi ni tswaa Ga maŋ shi lɛ, ni amɛniji akaje wui, ni amɛtswa Ga maŋ shi. Bɔ ni afee, ni kɛ atsi wɔ ta, ni ana wɔ. Miiha Ga kɛtee kɛ Tɛtɛ fɛɛ afi ee, afi jurɔ, afi aya ni eba ni ena wɔ. Tswa, ni omanye jurɔ aba. Yoo, agoo niimɛi kɛ naamɛi. Agoo Ga-Dangme maŋ muu fɛɛ. Atsɛɔ mi Nii Kwatɛ. Mi nɔ ji Richmond Owu. Kwɛ miwie nɔ ko. Shi yɛ be fioo mli nɛɛ, kɛ mɛi komɛi fee interview lɛ, migbɛi sɔŋŋ atsɛɔ. Ni kwɛ mile akɛ mifee popular nɛkɛ. Shi bianɛ mina. Masumɔ majale nɔ ko mli fioo. Kɛ nyɛkwɛ, Nii Akwashɔŋ ta shi. Kpakpatsɛ We fɛɛ weku nukpa ta shi. Kpakpatsɛ We shia etɛ feɔ Kpakpatsɛ We. Fɛɛ eko yɛ shia onukpa. Wɔ shia onukpa ekome ni ji Kakadan We shia onukpa. Ni sɛɛ nɛɛ, hiɛmɛiji lɛ eyamɔ lɛ ata shi. Ni wɔto lɛ fɛfɛo. Shi Kpakpa Fioo We weku nukpa eyɛ biɛ. Kpakpa Blɔfonyo weku nukpa eyɛ biɛ. Ni Kpakpa Kakadan ni weku nukpa etsɔ esɛɛ, eshia bii, shia onukpai yɛ biɛ. Ni wɔwulɔmɔ yɛ biɛ. Ŋmɛnɛ wɔshia nɛɛ wɔyei ni wɔyɔɔ fɛɛ, amɛyɛ ejwɛ ni ji Gua diɛŋtsɛ, eŋa Afi Ɔkɔ, eŋa Afi Yei, egbɔbilɔ Okobi, kɛ agbɛnɛ Akwashɔŋ sɛɛ ni eyagbɔbi Abifao, ni kpaako abaatsu ehe nii. Amɛ fɛɛ amɛbafa ŋmaa ni amɛyi mɔ shi. No hewɔ kɛ Ga maŋ muu fɛɛ kwɛ, ani elders of Kpakpatsɛ We lɛ, jeee amɛ amɛyɔɔ biɛ lo? Agbɛnɛ awie aahu akɛ hiɛmɛiji lɛ kɛ Owu maŋbii lɛ, Kpakpatsɛ We bii kɛ amɛ ejaaa nii. No hewɔ sɛitsɛ ni ato lɛ ni ejɛ Owu maŋ, hiɛmɛiji lɛ tsu ni ayamɔ ni akpa lɛ. Wɔsɛitsɛ ŋmɛnɛ eta biɛ. Emli krikɛdɛkɛ yɛ. Shi jeee no hewɔ. Ŋmɛnɛ efee afi be. No hewɔ wiemɔi ni amɛwie kɛ nibii ni amɛwie akɛ wɔfee fɛɛ ni ebɛ mli lɛ, wɔwie lɛ ŋmɛnɛ. Shi wɔbaato be ni wɔfɔ nine wɔtsɛ nyɛ. Ejaakɛ kɛ ji amɛkɛya social media ni amɛfee lɛ shia wiemɔ kulɛ, wɔkɛbaawa jɛi. Shi akɛni etee social media ni maŋ muu fɛɛ na, wɔbaabajie naa ni woji kɛ nibii ni yɔɔ wɔkɛtsɔɔ ni maŋ jeŋ fɛɛ ana. Wɔha Ga maŋ muu fɛɛ afi oo afi. Kɛjɛ ŋmɛnɛ aahu kɛyashi be ni wɔbaakpɔtɔ ni wɔkɛshwaa. Jemawɔji lɛ ni eba, amɛkɛ jɔɔmɔ wulu ashwie wɔnɔ. Amɛha shika aba wɔkotoku amli. Ni wɔnyɛ wɔtsu amɛkusum fɛɛ ni efee fɛfɛo. Mitswa ni omanye jurɔ aba. Ode ya mi ma e maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ ni awo la awo bo shi, wo bo e, wo bo shi.